dyma fideo ar sut i wneud fideo ar Canva. So fel ydych chi'n gweld, dwi'n mynd i canva.com a dilogio fewn, a dwi'n defnyddio fersiwn am ddim, felly mae hwn yn bosib i unrhyw un. A fel ydych chi'n gweld, mae fideo yn un o'r options yn fan hyn, fel template. So dyma ydy'r maint byddwch chi'n defnyddio ar gyfer YouTube ac ati. So wneud sticio efo hwn. A dyma ydy'r templedi sydd ar gael gan Canva. Os newch chi hofran arno nhw, mae'n deud os ydi am ddim, so mae'n deud free, a mae hein ar gael i Canva Pro. So dwi'n mynd i ddewis un sydd am ddim. A ni am hwn. Felly, mae hwn, yr unig elfen symudol sydd yna fo, ydy'r swiggle yna. Os ai nôl, a dewis templed arall fel hwn, mae hwn efo elfen sydd efo lot fwy o symudedd yna fo, a fel ydych chi'n gweld mae hwn yn cynnwys fideo yn o'n barod. Os dwi isio gwneud y fideo yn anferach neu newid o, dwi'n clicio arno fo a allai trimio fo fan hyn. Os dwi isio gwneud o'n hirach a cynnwys yr holl beth, felly mae hwnna yn rwan 16 eiliad o hyd. Mi allai hefyd ychwanegu tudalenna fanna, neu wneud copi o hwn, so duplicate o fanna. Sy'n copio pob peth sydd ar y llun. I greu tudalen newydd gwag, dwi'n bwyso add page yn y gwylod neu ar y gornel top yn fanna. Dwi hefyd yn gallu ychwanegu logo i'r fideo. Sut dwi'n gwneud hynna? Dwi'n mynd i uploads a i uwchlwytho logo newydd, dwi'n clicio upload media, a wedyn gallu ychwanegu yn fan hyn. Be sy'n bwysig efo fideos ydy bod y logo yn aros yn yr un man pan ydych chi'n mynd o glip i glip. So, mwyn sicrhau hynny, be dwi'n gwneud ydy just duplicatio yr peth, a wedyn mae'r logo yn yr union un man wedyn yn fanna. Rwan mae'n bosib wedi chlwytho logos eich hunan hefyd. Mwyn wneud hynna, dwi yn yr upload section fan hyn, a dwi'n mynd i fideos. Rwan dyma lot o'r fideos mamiaeth ges i. Diolch yn fawr i chi. A be allai wneud ydy just tynnu un o'r rhain a gollwng o. Hola, me llamo Elina, vivo en Bangor y español. Ffitio fo i'r sgrin. Symud o hwnna. Ac eto allai Es mi lengua materna. Sut bynnag dwi isio. Allwch chi sgwennu be bynnag ydych chi isio ar y sgrifen, symud nhw, dileu nhw, a wedyn pan mae'n dod at lawrlwytho, cyn lawrlwytho hyd yn oed, so ni'n chwarae yr holl beth, gweld pan mae fel, mae'n dangos i chi hyd yr holl beth, ydy 38 eiliad, sy'n cynnwys y 3 sleid yna. Oedd gen i hwn, oedd heb yr logo, wedyn neidio ymlaen, ydyn ni mae'r logo yn y gornel fanna. Clip ola wedyn. Hola, me llamo Elina, vivo en Bangor y español es mi lengua materna. Nath chi weld yn y transition, mae yna symud. Hola, me llamo Elina. Efo'r pethau sydd ar ben y fideo. A sut mae cael hynna ydy hwn fan hyn, rise. Cael gwared hwnna. Mae'n bosib cael effaith gwahanol ar yr switch rhwng yr clips. So, fel ydych chi'n gweld yn hofran dros nhw, mae'n bosib i chi weld y math o beth. A dyma y rhai sydd am ddim. Y rais fanna. A wedyn y rai sydd efo coron ydy rai sydd yn rai sydd ddim am ddim. Felly, a'r rais fan hyn sydd wedi cael ei ddefnyddio ar rais yna sydd wedi cael ei ddefnyddio ar yr clip yma. Ni gadw hwnna fel ar rais. A dwi'n credu dyna ni. Cofiwch adael fi wybod os ydych chi eisiau unrhyw fideos
ar unrhyw beth. Mae'r botwm lawr lwytho ar y top fan hyn, allwch chi lawr lwytho fo fel fideo MP4 sy'n addas ar gyfer YouTube, a wedyn be mae hynna'n galluogi chi wneud hefyd ydy lawr lwytho fo fel llun, so allwch chi gael fersiwn static sydd yn cyd-fynd wedyn efo'r brand, allwch chi lladd deryn mewn un tro fel yna, a gwahanol ffurfiau hefyd, so handi iawn ar gyfer unrhyw brosiect.